Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manga bangsa mi, sisii tano imanto sangkaya liyo angkaya Masjid Manila Golden Mosque. Madidi imanto na aya tano kiyapakapasad i sambayang sa Yaumul Jumu'ah. Oway na loloba tano sa makasmbag sa giyangkoto a pakaisa angkoto a sabaad a manga pagari tano a mipantag ko aya maana niyan na di mamagimam. Misabap roo na katii a giyangkaya isa a loks pagari tano a isa mambo aya maana niyan na bigan o Allahu Taala sa katao sii ko aya maana niyan na agama. Na ipakaisa tano ron, aya oto a lima pakaisa, goro ami, na giyangkoto a ipakaisa o sabaad a giyangkaya a di mamagimam sangkaya mbalabala sii sangkaya Pilipinas. A di mamagimam a khapakay a da a ba niyan katawi sii ko aya maana niyan na manga tajwid. Oway. Antonaa i advice mo sa wiar kasi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Paganay ron na sa giyangkoto a pakaisa giyangkaya pagari tano, balasan o Allah sa giyangkaya pakaisa iyan. Pangnin ta ba tano makowa tano giyangkoto a limo o Allah sii ko di tano di katontota sii ko mapiya a ilmo sii ko agama. Tabolaboro na giyangkaya kaimportante a giyangkaya sambayang. Lagid kowan na piyapiyaan tano, pagosaran tano sa impidan a giyangkaya sambayang. So sambayang tano na amay ka di tarimaan na dn, palaya useless so manga galbk tano. Giyanan i pnanggilaan tano. Sa giyanan na pakaisa giyangkaya ari tano, pagari tano na miyakalbolbod anan ago margn a pakaisa. Wana ogaid na katawan anan o di mamagimam. Sktano mambo a di mamagimam na katawan ka so level ka ago katawan ka anda ka on matatago. Na katawan tano so manga sarat o di tano di kapamagimam. Pamana, mosawir akn on bo aya ka langon tano ron matao. Wana ogaid na so sir akn on, sakn na di ako mababaya magimam. Wana ogaid na igira adn a da mapagimam na di ako di volunteer para sii ko di kapkabinasa o jama ago kakakompleto, kakakowa tano ko balas. Ka adn a katawan ta maito sii ko agama. Aya maana na igira sktano a di mamagimam na katawan tano a so ribat tano. Aya bo a katawan ko na adn a pkharibat rktano. Sktano na aya na di ano di tharoon a giya ginawa na pkharibat ako. Wana ka pkharibat akn na giyangkoto a kimemorize ngka ron na roo ako ron pkharibat. Wana ogaid na so kapmbatiya akn ko Qur'an na sadn sa kapiya niyan na osan sa kakaperpek iyan na giyoto i di akn di kapmbatiya ako ron. Na di akn anan mbgan sa logar sabap sa giyangkoto a ipagiza rktano o Allahu Ta'ala sa alongan a maori a di ka di magimam. Ino madakl a palagoyan iyan so kapagimam ka katawan iyan so dosa sii ko kapagimam. Na aya pama mosawir akn ko manga pagari tano a di mamagimam na manabnar tano aki, odi na tontotn tano andamanaya i kapakasowa tano sii ko tajwid sa giyangkaya Qur'an. Ka giyanan i isa a malalabat rktano. Kailangan na so Qur'an na mabatiya tano piyapiya, masowa tano, paganadn tano na mabatiya, khabatiya tano piyapiya. Masambayang man, o sii sa liyo a sambayang na pkhasowa tano, miyasowa tano, miyaperpek tano. Di tano maperpek na miyapd tano sii ko pamana datar o kapangkat. O aya bo a katawan ka na sa pangkat na igira miyanabnar ka na miyadowa pangkat, miyatlo pangkat, taman sa miporoporo ka dn. Apiya di ka miniporo na minirampay ka ko ikalabi 10, a da ka mirampay ko ika-20, na alhamdulillah. Wana ogaid na sktano a di mamagimam na so sakn on bo na di ako mababaya magimam. Wana ogaid na katawan akn so level akn. Na di ako pman mambo pakaraw magimam o ba akn ron pkadingili so pangatatawan akn na mataw a di sakn. Na giyanan i isa a mosawir akn sii ko manga pagari tano a di mamagimam. Di niyo kokowa kasablawan a kapagimam aya ka titho dn aki ko margn aki a galbk. Ay pagiza rktano o Kadnan tano a Rabbul Alamin, makaoma tano sa alongan a maori. La ilaha illallah. Ino ngka di pagimami a di ka mataw. Apiya so katajwid na di ngka katawan. Katawan tano so manga sarat, wana ogaid na so kapmbatiya ko Qur'an na mariribat. Na paganadan tano, insha Allah, khapakay di ka di magimam, asar a maganad ka sa ilmo, paganadan ka so Qur'an. Na khasowa ka bo na antonaa ri i paganadan a di khasowa. Na o mababaya ka magimam, na pangpd ka sii ko di ka paganadi sii ko Qur'an, Manga hokoman. Manga hokoman o kabatiya ko Qur'an ka omiyog so Allah na sah. Khapakay a tarimaan o Allah so sambayang. Ba apiya so individual a sambayang tano na khapakay di matarima amay ka da nga paganada so Qur'an. Aya pn ari o ba ka di magimam, na da nga paganada. Amay ka paganadan ka, na omiyog so Allah na tarimaan bo o Allah. Masha Allah. Sa balasan tano o Allah sa giyangkaya wata tano, pagari tano. Di niyan di pangnalan so pamana, manga ito a ilmo sii sa giyangkaya batabolabor on a giyangkaya sambayang. Alhamdulillah, apiya maito bo, mababa a miniombola akn sii sa giyangkaya ari akn, pagari akn. Na alhamdulillah, insha Allah, na sabot tano bo, insha Allah, na maganad tano sa kabatiya sii ko Qur'an, balasan kano o Allah sa mapiya, pphamakin'g imanto sa giyangkaya page sa giyangkaya ari tano. Antonaa i topic? King Musafir. King Musafir. Subscribe niyo, kagiya na palaya manga pipiya. Makasesaosaog saya mambo so manga funny mambo, manga, kowa, igira kowa na di oron imanto, na adn mambo manga pakasingasinga on, na pngakokowa on a toma. Na alhamdulillah ka imanto na sii tano bo sa walay na pkn'g tano so manga ito a sowa sii ko agama. Na insha Allah, na ipagisa tano bo ko manga ulama tano so di tano kasowa sii sa giyangkaya batabolabor on a giyangkaya agama. Balasan kano o Allah sa mapiya, ogaid ari akn, pagari akn. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi taala. Bro, manga bangsa mi, na katii pn a giyangkaya isa ko pagari tano a si aking Ustadh Khalid Mauna. Ipkaisa tano ron a giyangkaya mipantag sangkaya di mamagimam. Aya oto, Ustadh Khalid, pakaisa o sabaad na giyangkaya di mamagimam, oway. Da a ba niyan katawi sii ko aya maana niyan na ba bo kabatiya sii ko manga batang. Pkhaaloy o sabaad a manga ulama, anda dn i karibat o batiya, oway, o di magimam, na khapakay a di khatarima a giyangkoto a sambayang. Antonaa i advice mo sa wirka sa giyangkaya di mamagimam? So, alhamdulillah, makapantag san a ari ko lay na dowa ki smbag rka. Paganay ron na so darpa a adn a matao ron na aya dn a afdal na so matao na aya makapagimam. Oway. Ka kagiya so Qur'an na tanto a sensitive opama. Maalin so baris, odi na maalin so batang, na mialin so maana. So aya afdal na giya dn a giyangkoto aya maana niyan na mala i ilmo sii ko aya maana niyan na manga taw sii ko darpa. Ikadowa ki smbag rka, na so pman so darpa a da dn a matao ron. Na madi a di pman aya maana niyan na di minggolalan a giyangkoto a amal. A di kon isa aya maana niyan na ba dn. Oway. Ka kagiya miyakadakdakl a ingd tano san sangkanan a Ranaw, manga barangay tano san sa Ranaw, da dn aya maana niyan na ba apiya so dowa grado na da miyakapangadi on opama. Na madi di pman i ibarat na, kitindg so sambayang a adn a imam iran. Adn a imam iran, kaoto. Ogaid na opama o adn, na di khaparo, tomo dn aya maana niyan na giyangkoto a matao, makalbi. Afdal opama so aya maana niyan na miyakasowa, aya pkhaonotan. Ba, bro, manga bangsa mi, na giyangkaya pkhailay niyo sangkaya video, na giya so isa a mababaloy a imam tano sangkaya Manila Golden Mosque, Imam Samad. Imam, aya oto a pakaisa ngkaya kadaklan sangkaya manga bangsa nga, na antonaa i kibgay ngka, musawir, oway, advice sangkaya di mamagimam sangkaya mbalabala manga masgit. Oway, khapakay a di pkhatarotop, kharibat angkoto a kapmbatiya iyan. Pkhaaloy o manga ulama, anda dn i karibat o batiya o imam, oway na khapakay a di khatarima angkoto a sambayang. Aya musawir akn. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Giyangkaya kapagimam na tanto dn a margn sii ko pinakamargn a galbk. Dahil sa opama ka giyangkaya kapagimam na o aya tano pagilaya na so kapapatotan ko di magimam, aya dn a importante ko di magimam na katawan iyan a giyangkoto a mbatiyaan iyan a ayat. Katawan iyan so maana niyan, katawan iyan so paman na kabalsa sii ko manga batang, giyoto i pinakaimportante sii ko di magimam. Na katawan iyan so manga tajwid a kokoman o kabatiya sii ko Qur'an. Ogaid na giyangkaya kapagimam na opama ka ska na makapantag kano, ago so lagid ka mambo a imam, Na malagid kano dn sa sowa, sii ko kabatiya, sii ko opama na manga koropan iyan, na aya pagilayn roo na antaa i mala kiran i idad na di tig khapakay magimam. Opama ka da, opama pman ka aya kapapantagan na giyangkoto a isa a mangoda, na importante na giyangkoto a mangoda mambo. So matao sii ko kapagimam. Na giyanan i importante sii ko di mamagimam. O adn a pnanggilaan tano ron, na pnanggilaan tano angkaya kapagimam. Lagid o kan driver sa truck, opama mirompak a giyangkoto a truck, na aya kesenditan na so driver. Ha? Na importante dn. So kapagimam na pagiwasan on, na pagiwasan on. Ogaid na paliyogat dn ko matao a kapagimaman iyan so di manga tatao. Iti opama na kimosawira akn, opama na so manga pananggilaan tano angkaya kapagimam. Kna ba basta-basta galbk. Pinakamargn a galbk a kapagimam ai.